Innbrot í bíla hafa færst verulega í vöxt hins síðari ár og eru nú orðin hrein plága. Hér koma nokkrar ábendingar til almennings það hvernig forðast má verðmætt útvars- og hljómflutningstæki lendi í höndunum á óbótamönnum. Plata þig! Ég var búin að taka útvarstæki úr bílnum! Snúmum vörnum svo. Látum ekki verðmætti liggja á glámbekk. Með hugfæmni má halda glæpamönnum frá dýrmætum tækjabúnaði, til dæmis með þessu. Snúum vörn í sók. Það er engin ástæða til að verða fyrir fjárhagstjóni af völdum ótíndra glæpamanna. Nú komin að marka inn þjófavarnabúnaður sem stemmir verulega stigu við innbrota vandamálinu. Einfaldur búnaður er tengdur við útvarpsviðtækið og fylgist nú með. Hann reynir þetta nú ekki aftur þessi. Snúum vörn í sók. Rándýr hátæknibúnaður er oft ómótstæðileg freisting fyrir bóa og glæpamenn af ýmsu tagi. Hrafn Hama bifvélavirki bregst svona við vandanum. Og ég geng bara frá tækinu svona á hverju kvöldi, sko. Nú hefur engin áhuga þessari græju lengur, sko. Svo bara fixa ég til fyrramáli svona. Þá er þetta alveg topp græja, sko. Ekki lægi! Snúum vörn í sókn.